Mi ta kere e konstrukshon riba su mes tabata un reto grandi. E proyekto a sufri ya kaba mas di shete aña di retraso. Nos a tuma desishon algun tempu patras ku nos ta focus awor aki pa purba kaba ku e proyekto den den aña aki, den binti 23. Si tur kos ta bon, den luna di novèmber òf desèmber e proyekto aki finalmente lo mester wòrdu entregá ku un budget overrun di kasi 200 mion florin ku mi ta konbensí ku na final di dia e suma ku nos, mi ta bisa nos, pais Aruba, ta bai paga pa e proyekto ei, nos por a konstruí sigur un, dos òf tres hospital kompleta no, kompletamente nobo, pero e ta algu ku nos a heredá i nos mester a purba manehá i deal kuné. E no tabata e proyekto di mas eksitoso, e no tabata e mihó proyekto, pero nos tin ku focus awor si pa e proyekto aki wòrdu entregá. E último aña, bo por bisa, nos tabata tin negosiashonnan entre AZV, Ministerio di Salud, IMSAM i hospital riba e kooperashon ku mester tin entre e dos institutonan aki. Hospital tabata tin pensamentu ku mihor fuseer e dos institutonan aki. Nos no tabata di akuerdo ku e pensamentu aki. Parlamento tambe a presentá un moshon ku a wòrdu aprobá unánimamente pa no bai fuseer, sino bai firma un akuerdo di kooperashon ku a tuma su tempu, mas di un aña di negosiashon di back and forth. Finalmente nos a yega un consensus den luna di desèmber pa por firma e akuerdo di kooperashon. Ehèmpelnan simpel ta di kooperashon ta kooperashon riba nivel di infrastruktura di IT. Un ehèmpel ku mi por duna na e momentonan aki pa komunidat por komprondé: ora un pashènt, por ehèmpel, atendé e spoedeisende hulp na IMSAM, nan ta saka un X-ray di dje, nan ta saka un potrèt di e issue ku e tin na e momentonan ei. E potrèt ku ta wòrdu saká akinan no tin infrastruktura pa transmití esaki pa hospital. Ora e bai hospital, e mesun potrèt ta wòrdu saká i IMSAM ta kobra AZV i hospital tambe ta kobra AZV pa e mesun tipo di potrèt. Anto esei ta kooperashonnan ku nos ta buskando, interkambio di spesialistanan, interkambio di dòkternan tambe, interkambio di personal, training di personal hunto, kumpramentu di remedi i materialnan hunto en bes ku hospital i IMSAM ta buska quotation separá, merge nan i buska un solo quotation pa sea remedinan òf materialnan ku lo mester wòrdu kumprá. Ke men nos a delineá den e MOU diferente puntonan di atenshon ku nos kier pa e institutonan aki kooperá ku otro i nos ta kontentu ku partidonan a haya nan mes den e MOU ku a firma esaki desèmber i awor ku nos ta bai kuminsá ehekutá esaki pa na final di dia e intenshon ta tambe pa nos tin mas efisiensia den e servisio ku ta wòrdu brindá pa asina nos por redusí e gastunan tambe di AZV di AZV.